Dainang nahinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus di bagasa tikyon ning taruli hita marhiti hiti hatani Tuhan marsada ni roha hita martanya kita di bata Jehovah di bata amanami totok kami madok mulia te Tuhan di sudi dinggan di basam asini roham naung dilehom mutu bagasa ngolunami di bagasa tikyon neng taruli hami marhite hiti hatam to dim parbadia na manjongjongi roha do pikiran nami asa mangatusi hami di hatami di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Damang dainang hatani di bata na sartu hita dienek mai sian epagilium di si Markus bidusia mamuka may siya na 2 maso may 1 ayat sia o dohatani Tuhan tapayuti ma di bagatan rohat tabi. Dungi salpu onom ari diaraho Yesus masih Petrus, Jakobus do Yohanes ditogyo manasida na waktu sada dolok na tibo tunasuhi holan nasida gabi muba marupana di ida nasida gabi marsila maakka ulusna botar sahali na so dapot botoon ni panusi di tanoon mabayan botar songoni dungi di ida nasida masih Elia rap do si Musa na makatay do nasida do Jesus jadi do si Petrus mamakulingi Jesus guru dinggan nai dison hupauli hami ma dison sopo-sopo tolu sada diho sada di si Musa sada di si Elia adang diboto nado nai aitung hatahutan situtu do nasida jala Roma obun sada mangalinggomi nasida las makuling maswara sian bagasan obuni di dokma odo anak haolong aku tanghok kamu nama ibana alai di nama naili nasida dan agia ICB di ida sasada Yesus do akup nasida jadi laho tua sendoloki di popai manasida unang di pajojor na ni ida nasidai tuhalak ya sojulu hehe anak ni jolmai sian namate ido yanggo sahana huria nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus totu di bagasan tahun 2024 topekna di tanggal 14 Februari tahun 2024 di patupa negara tahun do pemilihan umum memilih presiden DPR RI DPRD tingkat sada DPRD tingkat 2 manang kabupaten kota jalan nunga pasti amanginang gudang akka tim sukses naro manopo keluargata naro manopo tita secara pribadi nama promosihon akka na dipromosion akka anggota dewan bahkan pasti gudang do akka baga-baga na pinasanya ka anggota dewan tuhita molunung ajong-jong omma jalo ommu omma uloku do naas ragam akka promosi ragam cara na dipatupa akka tim sukses suang songoni na dipatupa akka calon nah damang dainang nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus di bagasan jamita nasa tuita dia pala pertikiano terjadi do ima sada peristiwa transfigurasi di mana Yesus dimuliakan di atas gunung. Nakot do Yesus ditogyo tulu hala si Siana, si Petrus, si Yohanes, do Jakobus. Nakot na sida tu sada dolok molo didokot akapade bisuk pada naik baru gunung Tabor. Maka ketika mereka sampai di atas gunung tersebut, Yesus dipermuliakan
Maka ketika itu ditiki di begina sida dosa dah hata ni debata nama kajongjok kon tarik hadiron di Yesus. Iman adong di bagasan ayat papi Tuhan. Didok dodisi tanyok kamu nama ibana. Dalam arti Bapak Ibu, maka Allah pada saat itu mempromosikan, memproklamirkan, mengkampanyekan tentang Yesus Kristus kepada ketiga murid pada saat itu. Dipromosion ima debatado Yesus Kristus. Didok do tanyok kamu nama ibana. Tapi peristiwa transfigurasi itu mabain akasisian ni Tuhan Yesus na tuli tahutan nasita. Ale di bagasan na tahutani dihajongjokon si Petrus do. Asa di Pauli di Yesus ima uduk-uduk inganan pertanyaan. Sadama di Yesus sada di si Elias do sada ima di si Musa. Nomor 8 si Petrus neng martahi asa molo nunga di Pauli ibana uduk-uduk na tului asa disima totong Yesus maringanan disima si Musa maringanan disima si Elia maringanan. Karena apa? Karena pemikirannya bahwa tempat yang akan dia dirikan nantinya maka bisa menjadi tempat Allah. Seakan-akan Allah atau Yesus dengan segala kekuasaan dan kemuliaannya bisa dikukung di satu tempat tertentu. Alai dido imat Tuhan Yesus ma tuaka sisianai asa anak ni julmai ikut dipasangak do dung hehe do ibana. Nomor 8 inganan ni Yesus dan ima di Dolok Tabor, di Gunung Tabor. Alai di sudinang ima portibio. Maka ketika dia nanti dimuliakan lewat segala peristiwa pengorbanannya, maka disitulah orang merasakan bagaimana Kristus benar-benar berkarya dalam kehidupan. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Peristiwa transfigurasi na terjadi imatu Tuhan Yesus sasitong na adong tuluhal nanang siha jonjok konon na tuhita na perjolo untuk memberi semangat dan pengharapan kepada para muridnya. Maka ketika terjadi peristiwa transfigurasi, Yesus ingin mendorong para muridnya akasisianna asa totong semangat makubasi di bagasan parngolonna marpakirimun holang tu di batas samping mabat imajis gabe Tuhan jalasi pangulu di bagasan parngolonna. Nah paduahon peristiwa transfigurasi itu untuk memberikan tuntunan dan pedoman, memperkenalkan diri sang anak di dalam kehidupan. Maka duk ima terjadi peristiwa transfigurasi ngadi kampanye Yesus debata Yesus tua kasisiana takas ma diboto akajolma ia Yesus do ima si panguli. Nah petoluhon peristiwa transfigurasi tersebut sebenarnya ingin mengajarkan kepada setiap orang bahwa Kristus itu satu-satunya Tuhan dan Juru Selamat. Nah ikut ima tahyonotong. Nah damang dina nolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu ujah nasa tu hita dia pala partikiano des anak ni debatang idot tanyong may mana. Ahado na nang piyapota. Muluta padomu na kaningan tu patujulo ni jamita tu taringot na terjadi di negara tu. Aka promosi-promosi. Ado madokon calon presiden nomor urut 1 dan Donald Jago. Ado nama dokon calon nomor urut 2. Ada nama dokon calon urut nomor 3. Bahkan segala usaha mereka lakukan untuk mempromosikannya. Tapi apakah kita boleh berkeyakinan sepenuhnya kepada para calon ini yang dipromosikan ini? Tentu tidak. Tapi ketika Allah dung debata mempromosion hadirin Tuhan Yesus Kristus, kita diajak gitu kita
asa hot ha porsyon maka porsi Yesus. Karena apa? Karena 100% dari apa yang dikatakan oleh Allah, taringo tu hadirion di Yesus, taringo ima tu holong ni rohana, pasti ima ditepati. 100% janji yang disampaikan oleh Allah terhadap Yesus Kristus, terhadap manusia yang akan dikasihinya, pasti diujasakan. Alai molo ima aka calon anggota dewa dua mangina, mari kita uji, mari siajar kita. Sianak ke pengalaman, namar lapatan di siya manginang, unang alanya ke pemilihanon, gebisiga ke pertondongan, gebisiga ke paralealeon. Karena kita terlalu fanatik memilih seseorang, maka kita menjadi membenci orang lain. Padahal yang kita perjuangkan ini belum tentu memperjuangkan kita. Alai anggo ima Yesus Kristus, dia sudah pasti memperjuangkan kita. Bahkan dia sudah mau berkorban, mate imana di hau pinor silang, untuk memperjuangkan ima ngulutot amangina. Aleni, haporsiai gomos Yesusi, di bagasan ngulum, suang-suangani ima di tonga-tonga rumah tangga. Na paduahon, siya jamiton amanginang, neng takas ima tapataridaon sada sikap na manotong. Songon na pinatuduhan ni si Petrus, dung dibereng iban haulion ni dibata. Maka ada sebuah sikap di dalam kehidupannya, neng pajongjok kon bagas ni dibata. Lah kita kosongan di dua mangina. Ketika kita mempermuliakan Tuhan, mengakui ia Yesus anak di debata ikut tatangihon, maka sikap kesetiaan mangoloi Yesus di bagasan parngon harus terjadi. Sikap yang jelas, sikap yang penuh dengan kesetiaan di dalam setiap kehidupan kita. Asa buasa mangina, asa takas tarida holong ni rohani Yesusi naung tajalo di bagasan ulut taganong marsadasar. Nah perpudis sahalia manginang, adong maima sada carita, adong masahalak na margot ima si Mikael, sada jolma na pugus, sada kepala keluarga na susah, di sada tiki, di huta, di nasida, adong mapemilihan ima kepala desa, adong dua calon, si Bonar do ima si Sitong. Si Bonar jol manamora, si Sitong dampola. Sude akatim di si Bonar nunga ro manopot akaha, aka sude yang jolma. Alai si Mikael lang ditopot ima tim di si Bonar. Bahasa nang ditopot, pugus doi dan adong syarap ponot tu si. Alana moloso di imana memilih tita tetak domonak kita. Dinda timi si Bonar. Alai si Sitong ditopot ibadah masudina. Di sadatiki dilapo ma si Mikael di suku na asing ma. Ngaro sianu ninna. Roma imatim di si Bonar. Mulai malay si Mikael nga pasti memilih tami ninna. Tordiliam ma. Ima kasih humisi. Alai dokon ima si Mikael ma dang oleh mana. Tersinggung mati mima di si Bonar. Nati alak ko lay luar biasa ho. Pugus so dangolo ma jalo pagrupion. Ambil ko si Mikael. Pugus piao. Alay moloy harga diriku dan buit horomus na sa dia pigurang hepemo. Au mamilit na di rohakku be molo tu pilih si Bonar asa na sen rohakku ma dang ala sakepe jele molo tu pilih si Sitong tong ma ala na sen rohakku. Beda cerita manginang monang maima si Sitong jala holang ima tulu suara beda na holang suara di si keluarga di si Mikael. Nah ado neneng dohonot tadi siya manginang molo tapatudus ma ilustrasi tuhatan di Tuhan di bagasa partikyan.
Tu situasi kehidupan parngoluo dihita di zaman sesonario. Yang pertama Bapak Ibu, dari situ kita mau belajar bahwa ketika kita meyakini Yesus di dalam kehidupan kita, ketika kita madok maka jongjoko Yesus anak ni dibata di bagas sengulut taganuk marsada-sada suang-suang itu tongah-tongah rumah tangga, maka harga diri kita walaupun kita susah tidak akan pernah bisa dibeli oleh dunia ini. Molo nunga taolo Yesus harga diri to dan bo imata jual ale di portillo. Gimana perjo? Ngapa doan amanginang molo tapatudomu tu situasi senario. Unang tapili seseorang amanginang ngata boto korupsi. Ngata boto imangoluna dagdinggan. Ale ala nornga jojor hepe gabi mata pilih. Maka kami mau menyampaikan lewat kebenaran firman Tuhan ini. Ale kebetulan tanggal 10 pemilihan nama kita. Amanginang pilih tamu nama seseorang na betul-betul ima na jojor rohamuna. Lihat dulu rekam jejaknya. Karena apa? Karena orang yang hidup di dalam kebenaran firman Tuhan, dia tidak melakukan atau dia tidak berkompromi dengan hal-hal yang tidak baik. Tanggal 14, silakan memilih dengan doa. Silakan tunjukkan bahwa Kristus benar-benar nyata di dalam kehidupan kita. Harga diri kita tidak akan pernah bisa dibeli oleh apapun. Apalagi iman percaya kita kepada Yesus Kristus. Amin. Martanya kita. Muliate mahu pasa roanami tuho ali di bata Jehuba di denggan di basam di asin ni roham. Nang totong di lehom tu bagasa ngulu nami satu bagasa tikyon. Nunga taruli hami Tuhan marhite hiti hatami paluas mahami asam makajongjokon hati goramu di bagasa ngulu nami ganuk marsada-sada suang-suang ni tonga-tonga rumah tangga nami muliate madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasuk-masuk.